Ri ya ku risimu leri. Risimu ri ya machela. Ho ri na xikongomelo. A ri tumbelangi risimu rero ri le rivaleni ngopfu ri na lomu ri yaka kona. Okay, hi vuya hi n'wina. Na munhu a ni ri. Munhu loyi a nga na munhu a ha kumeka ku a lava un'wanyana munhu. A mo hi xavisa laha mi ngo hi hisa hi mhaka. No, a ni mi xavisi. Sure. Music luwa Yeah. wu nga lovi loko mina wu huma wu ta lova loko mo tsundzuka kahle. Mi vulavula hi ku huma switandi. Ku ni ta ndlawili ke. Hambi mo ndlawili u ndlawili xitandini xa mani. Mi fela xivongo ku nga maletere mo ngo fana. Yeah. Hi vulavula hi mani la? Ku ringana maletere. Okay. Baloyi, Makamu, Yeah. Chauke. Yeah. Ku ringana ringana swivongo. He makamu ku na la. Rero loko ni ri suma a ri ri like horror so. Yeah. Ni rile na nexe before ni ya studio. Vumbhoni byi kahle kerekeni? Vumbhoni a byi kahle. Yeah. A byi kahle vumbhoni hi mhaka ya ku a hi hinkwenu hi nga na xikongomelo xa ku khongela hi ri kerekeni. Ndzofi ri vula lavaya va ku rhandzana hi rimbewu rin'we. Sorry vaseketeri va mina munhu la nga vaviseka malembe yo talo. Exactly. A mi vavise yini la? Loko mi za mi kombeka vaseketeri ku ni la ku vulavula sweswi. Oh, ni vi na na malembe yo hlaya Yeah. ni kha ni khudlunya khudlunyiwa vaseketeri va kha va vaviseka. Ahe babo. Ahe. Mpfukile. Mpfukile minjhani? Hi pfukile. Ahe. Ahe. Mpfukile. Mpfukile. Hi leswi tu. Tlakuka mika lexi. Eh. Leswaku ni ta va ni ri na yena Oscar Makamu a tindlwini ta vuhaxi kwala ka GSR FM himpela yi tiyisisile a kala a fika nkulu wa munhu a ti tlakula kusuka ka hina 9 wa timinetse ku bile 10 o'clock hi khensile swinene kusuka ka Lunghile wa ka Malepani ku va u hi nyiketile nkarhi eka siku ra namuntlha hi ta kota ku twa swo tala eka siku ra namuntlha ni khome Makamu laha nga kona he hi n'we makwanga. Avuxeni vavona. Ahee. He mpfukile. Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Amamukela. Hayi ha khensa ha khensa ku amukeliwa ka GSR FM. En'we. Vulavula na vayingiseri la. Vayingiseri hinkwako kwako lomu mi nga kona na mi xeweta loyi mi xewetaka i Oscar Makamu Yeah. sini ya n'wina. Ni kona kwala tindlwini ta vuhaxi. Ntamu. Hi to hi magayisa album leyi hi nga na yona laniwani. Yeah. Yi famba njhani so far? Hawu album yi famba kahle ngopfu. Ina. Ya hi yo hi kahle kahle ya ha ri ku fambeni kahle. Yeah. Yeah. I yini xi nga mi tikela ngopfu ka album leyi? Lexi nga ni tikela ngopfu ku fiki ni tikeliwa hi ti-C_D ntsena. Yeah. Loko ni fanele ni tsema ti-C_D ti kumeki tinghoma ti nga Hi ringani. hi n'we mi nga tshama mi trenda hi USB. Se se ti kumeki tinghoma ti nga ringani ka C_D. Yeah. Hi leswi nga ni tikela a yi na C_D album leyiwani. A yi na C_D. Eh. Mara ku na vanhu va ku tala va vulavula hi audio stream na n'wi xi fika yi mi khoma njhani audio stream sweswi mi kombisaka hi swa ti-C_D so far? Yi kahle. Yeah. Yi kahle yo fika loko mi Mi cheli na YouTube same time Yeah. yi fika yi mi endlela problem layani cause ku na lomuya van'wani va a swi kuma ku simple va nga contribute ku nchumu. So leswiya swin'wanyani ku va ku ri xapu. A hi vulavuleni hi 13 wa tinsimu hikwalaho ka yini ti va 13? Heyi normal a ti fanele ti nga ri 13 na 20 a ti ta fika. En'we. To va 13 hi mhaka ya ku lava ku ringesa ku a ni ringesa ku ti nga ringana ka CD. So a ti ringanangi na ka CD. So a ku va nambara ya nchumu 13. A hi vulavuleni hi makwanga. Ku endleka yini la? Makwanga i munhu loyi a nga na munhu a ni ri. Munhu loyi a nga na munhu a ha kumeka ku a lava un'wanyana munhu. U swi vona kahle ku lexi no la ta xi onhela future lexiwani. Se a xi byelaka ku ri na swi lava mara hi ku ni na nsati a ni. Eish a ni swi tivi ende hulu yi nge pfumeli. A mo hi xavisa laha mi ngo hi hisa hi makamba. No, a ni mi xavisi. Sure. Ni ringesa ku ku hlamuseta ku navela ko ka mi nga na kona as mi twa ku ingaku na mi xavisa. A ni mi xavisi ku navela eka munhu un'wana na un'wanyana hi tshama hi ri ku naveleni loko ri xini. Mahlo ma hi rhuma swin'wanyana leswi a hi fanele hi nga swi endli nkarhi wun'wanyana hi swi endla. Yeah. A hi vulavuleni hi ta va hi kha hi famba hi titlovatloba ne? Titlovatloba. A hi vulavuleni hi miyela. Ku miyetiwa mani laniwani? Oh, hi leswiya swa ku loko va ku vulavula a swi bohi ku u u responda kumbe u va vutisa. As long va nga tangi ka wena ni miyela. En'we. Yeah. En'we. Hi swo sweswo muyingiseri wa mina, miyela kwala. Hi swo sweswo hi risimu ra kahle ta ni famba kahle na Oscar Makama hi ka siku leri fanaka na ri namuntlha risimu ra kahle ri vulavulaka hi ku miyela a kha a kombisaka leswaku un'wana na un'wana u fa miyela hi vulavula hi katara la ndzeni why mi nga humanga ndzeni ka katara n'wina? Ku huma ni nga ha chayi Mi nga chayi katara mara ku ka ha ma ha ya mahlweni mi ba katara n'wina. Ni na munhu wa khale la phakathi. En'we. Se ni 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 lava music luwa wu nga lovi loko mi no huma wu ta lova loko mo tsundzuka kahle a va tsutsumi hinkwavo tikatareni. Mara ni salisa sweswi a ndzi tshama ni tsutsuma katara. A hi vulavuleni hi Xitsonga lexi nga la ndzeni. Ni xi kuma ka mani? Ni ta mi hembela loko no ni xi kuma ka mani. As ni mi byelini na na munhu nkulukumba la phakati na mina. Lero mi nga mi fiki mi tlhe mi pfuka. Loko se ndlozi ri humile ni swi ta hinkwaswo sweswiwani. Yeah. A hi vulavuleni endzhaku ka risimu leriwani mi lahliwa kava ku hi vulavula ngopfu hi yini laniwani hi rho ri hi tisaka laha. Okay. A hi vulavuleni hi mulahli wa kava laniwani hikwalaho ka yini mi teki vito rero mulahli wa kava ivi mi vulavula hi ku huma switandi? Loko ni ri vitana mulahli wa nkava ni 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 swi tivini ku ku ta fanele ku va na swivutiso swa ku u lava ku vulavula hi yini. Hi leswiya swa ku a ni lava swi mi koka mahlo hi ndlela yaleyo ku mi lava ku twisisa ku ku endleka yini hi mulahli wa nkava. So mulahli wa nkava ku na vatswari lava va nga swi tsakeliki ku n'wana wa vona a teka a huma xitandi ku ri hi mhaka yaliya ya ku lava ku hlayisiwa na vona. So loko u kumeka u teka mi kuma ku wa famba swin'wana na swin'wana swi swi relationship ya wena kahle mi kuma ku a yi tshamiseki hi minkarhi hinkwayo. Mi kuma ku hi xitalo swi kha swi vangiwa hi vona hi mhaka ku yini loko se lowu n'wana luya wa le mutini a ri kona ku ta va ku ri problem. Ri ta kahle loko ri fika xikarhi ri hlamusela ku swi nga endla u nga humi xitandi hi mhaka ku vatswari va wena vo ku fambela. Exactly va tele vanhu va nga ku xanisiweni hi vatswari va vona. Yeah. Swi kona mara sweswo? Swi kona ngopfu swi sweswo. Swi kona ngopfu leswiya swa ku i ni lava ku dya swa nyuku wa mina. Yeah. A hi vulavuleni ku na marito man'wana mi nge te loko mi nga humi switandi mi nge tlangi xitovatovani xa nahlekani. Mi vulavula hi yini laha? Loko hi vulavula hi xitovatovani xa nahlekani. Hi vanhu hi vanhu lavakulu va huwa xitovatovani vanhu lavakulu. Ko va ku radio leyiwani sweswi ku yingiseli na lavatsongo. swi xitovatova ku tlangi vana. Hayi, n'wana a nge humi xitandi. A hi vulavuleni hi nkoka wa ku huma xitandi aka hina hi nga lavi ku i yini Nkoka wa ku huma xitandi i ku va loko ku ri ku u na nsati munhu ku loko u ri na nsati u u va u kha u hleketelela nsati wa wena na vana va wena hi nga va hi tshame kahle la kaya mi vona va ri kahle na vo squeezer hinkwaswo swi ri kahle na va mhani e swi kahle i n'wana wa le mitini mara loko se mhani ni nga ha ri kona luya wa le mitini wa ha welcome-wini la kaya hi ku ni ta ndla wili ke hambi mo ndla wili u ndla wili xitandini xa mani nkoka wa ku huma xitandi i ku va hi hleketelela vanhu lava hi nga va susa makaya ma vona yeah va ta va ta tshama na hina na vona va va na ka vona nkelukelu endleka la ka nkelukelu hi vi na tinghozi nghozi to hlaya ta ku nyamalala ka vanhu va kumeka va lovini ku vhiyiwa ku dlayiwa swilo swo taniyani van'wani a va se kumeka so ku na vanhu vo tala va nga yi twisisi ku pain liyani ya ku va munhu a lahlekeriwe hi munhu so kwalano a ni ringesa ku humesa pain ya munhu loyi a nga lahlekeriwa ku once a twa ku kokotlo a handle swa endleka ku ri yena khundula a vuyaka u boheka ku hlometela a ku na vurhongo kwalano kahle kahle ya so ni twisisa ku vo tala va vi na ku twisisa pain ya lava va nga lahlekeriwa kusukela sweswi. Ri twala ri chavisa risimu leri hambi munhu a ri tlanga na nhlekani n'wi muyimbeleri wa rona a ri tisa ngopfu yini handle ka meseji ya ka hina loko n'wi mi kha mi ri suma a a studio Kahle kahle rero loko ni ri suma a ri ri like horror so yeah ni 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 ri ni ri na yexe before ni ya studio yeah ivi xin'wana xi ku u nga ri record mara munhu un'wanyana wa le ndzeni a ku hayi record a wu endleli wena yeah ivi ni ri record even producer ni a yi chuha hi rona yeah mani ku swin'wana yo hungusa kwalano La xi fika xi ni ba kona swi endla nga ku tin'anga na ti na vaprofeta nga ku ntirho wa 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 ha wu tivi sweswi because va ri koho wa hanya mara va tsandzeka ku n'wi vuyisa hi swona leswi hi vulavulaka hi swona ne. Lexi nga kona kwalano hileswiya swa ku loko munhu a vavisekile va nge vuli ku u lovile va nga swi tivi ku u le ndhawini yihi Yeah hi leswi va protect-a ti-feelings ta n'wina mi yaka ka vona sure va ku u kona at least mi sala ma ha ri na ku lavelela ku munhu loyi hi ta n'wi kuma yeah e not nkarhi wun'wanyana swi endleka mi kuma ku va swi vona ku a nga ha hanyi swi fana na loko mo ya ka vona mi ya ku pfuniweni va swi vona ku munhu loyi a nga ha ri kona ni a hi xitalo va mi byelaka ku a munhu loyi a nga ha ri kona va ri famba mi ya ringeta xikwembu xi mi pfuna va swi voni khale ku lexi a xi nga ha ri kona mara va nge mi byeli ku ti na munhu loyi a nga fa khale yi chayile ya swinambunambu ku dya vo mani a ni va ta va mali va lava cinci na Yeah. so loko se hina hi vuya hi khomini hina hi vatirhi va yona yeah i problem hi ku a ni vana va ta hlanganisa phela na loko mi ya xikolweni khale a mi nga yi mi ya byela papa ku papa se ni ya xikolweni a mi lela ka four ka mhani ku mhani na famba yeah mhani na famba mi swi tiva kahle ku mhani a va pfuki va ya helo mara mi lela ka mhani lamani vutumbuluxi lebyi nga laha ni te ni ta byi vona loko se risimu leriwa ri ta ri humile ku hina hi pela hi lerisiwa khavichi mazambani titondo ku hava ku vuya na pizza ya hi fika njhani kahle kahle hina laha ka ku va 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 hi rhumarhuma swilo swo tiva na vo va mhani lavawani vo va va kota ku ba leswiwani va lava credit hinkwayo ka vana va vona yeah that's why xin'wana na xin'wana loko xi endleka mhani yeah Xin'wana na xin'wana i mhani kahle kahle. Hinkwavo. Credit yi na mhani. Yeah. Yeah. Bya le kerekeni lebyi byebyo bya le kerekeni. Yeah. Leswiya swa ku he i le ku veni u xava movha wuntshwa namuntlha loko ri ya ku i yi ta va yi fikini Yeah. o va ku loko mi ku mi nghena giyani va ku yi wini mhani va nga swi tivi ku ku na lava va nga swi tsakeliku Yeah. mhani va humesa ku tsaka lokuya va nga na kona Xikwembu xi nga va katekisa n'wana wa vona a nga xa xikanyakanya. Hi ku ya hi n'wina vumbhoni byi kahle kerekeni? Vumbhoni a byi kahle. Yeah. A byi kahle vumbhoni hi mhaka ya ku a hi hinkwenu hi nga na xikongomelo xa ku khongela hi ri kerekeni. Sure. Yeah. Hi ku ya hi mina a byi kahle vumbhoni. Ni ni ri fevha ngo risimu leriwani ni ri endla ku mara ni nga ri chayisi hala kaya Ku na lava nga mi tekela nqondo na a ni fani ni ri kule ngopfu phela phela ku na ku na vanhu vo tala lava mi nga mi nga dyondza na vona loko mi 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 n'wi languta sweswi mi swi vona ku ri eyi a mani a fa a ri kule a ni tlulela kule na mina a ni ngo lungha a no va na nchumu mara yena a fana a ri better ka mina yeah no ti vutisa n'wexe kahle kahle ku humelele yini kwale lama mo ka ma nga ti xikolweni ma fika siku mi tsala ku test va ku wena a hi swi tivi na ku ta swi endlisa ku yini ku a wu nga ri kona yeah ni tlhe ni ba n'wina mi ri tlilasini masiku hinkwawo vutomi scam byi scam n'wina byi scam vanhu hinkwavo la vutomi byi scam vanhu hinkwavo sure tata loko wa ha ri one ne swilo hinkwaswo swi languteka swi ri kahle ngopfu swi mi yiva mahlo mi vona xinhwanyetana xa vanhu mi rhandzana mi va vambirhi 1 2 3 oh ku na munhu se u lava n'wina munhu luya a ma ha depend ka van'wanyani se ku na lava dependaka ka n'wina u swi vona ku a se vutomi bya ntiyiso loko se swi fika a hi vulavuleni hi hi swikweleti laniwani wanuna hi swikweleti kahle kahle kwalano ni ringesa ku mi byela ku mi nga chavi ku endla swikweleti sure endlani xikweleti ku yi duma hi ta postiwa yi ta postiwa a hi nchumu lexiyani swa endleka va mi posta hi ku mi mbabva un'wanyana a ku a ngo va mbabva o va ha tirhi munhu loyiwani a mi nyika ntirho yeah a a hi vulavuleni hi instrumental leyi nga la a yi fani na leti ti nga laniwani hikwalaho ka yini mi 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 ti na na maendlelo mantshwa ka leriwani ni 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 na ni na producer yin'wanyana ya ya vutlhari ngopfu ya ku ka yi nga rhandzi ku loko mo cheka album yin'wana na yin'wanyana ni ku na nghoma yin'wana yo huma ya le Yeah. ka letin'wanyana Yeah. swa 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 a swi fani swi fanele swi nga fani ku fanele ku va ku na lexi nga faniki loko ku ri ku a mi nge se swi cheka ni mi langusa kusukela kaya yi nga hindza mi tlhelela mi tlhelela hi kona nghoma leyi ngo fika yi ku i swa yoho sayitini producer ya mina loko hi program swilo yi fika laha yi ngo a hi yiminyana na wu twa message mara a hi zami swa so a hi swi cheki hi swona sweswo ku mina na wena leswi a ni ku twisa ngopfu swona eka siku ra namuntlha xitumbelelana a hi vulavuleni hi xitumbelelana heyi ku na ku na ku na vukati byin'wana byi nga kona masiku lama yeah ma tshama na munhu a ku ni vhaka kaya a hloma ka byin'wanyana vukati a vuya na ku u leli vuya kaya se loko loko ku ri ku a hi vhakelani hi ri maxaka hi kha hi nga tivani hi ndlela yaleyo ni a ha to tekelana wa kuma ku twa ku veve u le ku tekeliweni ka nsati hi hlomana hala ka yinani loko u cheka hlomana u kuma ku i n'wana mantsongo ene na byona ka dyo swi tiva ku i squeezer ni a ri ta di nga zangi a hi tivani a ni lava ritumbondofu ri tumbuluka ri ta kwihi ritumbondofu ra le hotpot re swi vula yini swilo leswiya Mbundofi ri vula lavaya va ku rhandzana hi rimbewu rin'we. Okay. Hi xilungu lava va va vitanaka ti-gay. Okay. Yeah. Ene nga ku hi ro sungula mi kha mi va vuyelerisa mi mi kale mi yimbelela hi vona. A ka a ka ti-album ta n'wina. Yeah. Hi nga ku yini aka vatswari lava va nga na vana lava va tsandzekaka ku swi amukela? Ayi lexi ni nga xi vulaka ka vatswari lava tsandzekaka ku swi amukela i ku loko ku ri ku n'wana a nge cinci a nge cinci va ku hava lexi va nga ta xi endla. Yeah. Yeah. Okay. Ku cinca munhu a ni a swi olovangi loko yena a nga tiyimiselanga ku cinca. Bye bye. Hi vulavula hi yini lana? Kwala leyi vulavula hi munhu loyi a nga ti hoxa ka vukati. Yeah. Munhu loyi se a ngo a ngo se mhini la ku focusana na leswi hi majita swi ta yimanyana leswiya swa ku hi pfa hi ya tlela ka sono hi ya tlela lomuya na lomuya. E hi ba xilala se ni na baby lawa ni lava ku twa hi baby mina hi ku wa fa u ri ha nchumu ni vula hambi ri Tupperware yi nga ri kona hi ku u nge vi na nkarhi wa ku xava Tupperware. E se u nga za u fa u ri ha nchumu swi kahle mi ni focus ka baby. Khoro Xitumbe a hi sunguleni hi vito ro rero swi vula yini leswi? Khoro Xitumbe i mithini wa xihundla. Okay. Leswi swa ku kulukumba loyiwani u vi na problem ya ku vavisiwa hi n'wansati se a nga swi twisisi ku kahle kahle ni fanele ni yi rhulela mani se xo antswa i ku yini ho ni vitana vavanuna nyana vavanuna va la gangeni va ta ni pfuna ku hleketa hi ku ni nga za ni tikuma ni ri mabandini. E A hi vulavuleni hi makombandlela. Makombandlela kokwani mutswari wa mhani. Yeah. Ni vulavula na namuntlha ka ha ri na vana vo tala lava nga sala na vakokwani sweswi va mhani va nga majoni va nga swikolweni kokwani hi vona va nga rhwala ndzhwalo luwani wa mhani xa vabya va pfala nomo ku a focus tibukwini loko ni n'wi byela swa endleka a nga pasi hi ku n'wana a nga pfuki kaya so kokwani hi vona makomba ndlela. La ta ku nyiketa nkarhi muyingiseri wa mina leswaku vulavula na Oscar Makamu hi ta vulavula hi swa ku hetelela hetelela a hi byela leswaku a hi kongoma kwihi la. Loko za ku histori vaseketeri va mina munhu la nga vaviseka malembe yo talo Exactly. A mi vavise hi yini laha loko mi za mi kombeka vaseketeri ku ni lava ku vulavula sweswi? Oh ni vi na na malembe yo hlaya Yeah. ni kha ni khudlunya khudlunyiwa Yeah. vaseketeri va kha va vaviseka mina a ni vaviseka swa mina mara vaseketeri va kumeka va vaviseka more mina a ni nga vaviseki ku ringana na vona so ni ngo ni khomeleni a ni kulangi hi swona mara hayi ku swa ni tsandza a wu nga ni bivi ni pasi. Ri ya ku risimu leri. Risimu ri ya machela. Ho ri na xikongomelo. E xi a ri tumbelangi risimu rero ri le rivaleni ngopfu ri na lomu ri yaka kona. Okay, hi vuya hi n'wina. Yeah. Ni nga mi tihi masayiti. Mi vulavula yini hi risimu leri? No vo ri tsariwa ku nyiko ivi ri ku bonus track. Ro va bonus. Okay. A ri nga ri kona ko va ku la ku hlamula leswiya swa ku ina swi twa ku ma khubumeta. Yeah. Mara leyi nyiko ha yona yo khubumeteka. Okay. Yeah. Oh, ku na laha nga te n'wi nga mi pfalela nyiko. Kahle. Hayi xi tumbelelani. Mi fela xivongo ku nga maletere mo ngo fana. Yeah. Hi vulavula hi mani la? Ko ringana maletere. Okay. Baloyi Makamu Yeah. Chauke Yeah. ko ringana ringana swivongo He makamu ku na laha xikarhi mi fikaka mi tlhela mi tlhelela ndzhaku ma teka marito mo karhi ku ni sola lava va va nga teka papila va lo jila address. Ya, exactly. A swi Ku vi nga na yi ka loko n'wina. ku vi na loko ni kha ni kandziya kandziwa ku va na ku ve hi ya nga rhanga ka papila swi ku yini swi ku yini ani. Okay. Ende papila ri nga yi kona which means adirese yi jilekini. Ene adirese ya mina yi kombini ku ni ya hala a tlhaveni. Okay. A ni swi tivi ku yi njhani a xirindi. Eh. Se ni kombisa kwalaya ku lava papila lava poso hi vo va nga jila adirese. Beef ya mi tirhela a ka music. A ma ni yi lavi no yi lava futhi a yi ni tirheli. Risimu leri i beef or a beef? A yi beef i respond. Ta hi ta vulavula muyingiseri wa mina u ta vutisa leswi u swi lavaka kusuka ka Makamba. Hi bele riqingho sweswi eka 060 887 59. Khondula ya mina la. Yebo. Yebo. Yebo, Makamba. Ahee. Mi pfukile? Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Eyi, e byongo bya n'wina ya byi byi kahle. Na khensa na khensa swinene. Eh, mara mi nga rivali ku ri byi ta karhala va ze va mi komba ku ri hayi buruku a mi bohangi kahle. Hayi ni nge rivali sweswo. Eh, swo fika, all right. Okay. Mina ma ma ni tsakisa. Okay. Ku na nghoma yin'wana na sweswi ni na yona la mara ni yo teka track yin'we la. Okay, hi leyo yini? Ya ma tiva nghoma liya ya ni yo rivalanyana ku yi ri yini ku yimbelela ku ku yimbelela a ni swi koti. Na mi twisisa. Eh ma tiva mi na malembe mangani buti Makamu kumbe mi hindzile 60? Hayi ni na 37 years. Okay, a ni la ta vutisa xivutiso xo munhu vuqambhini i huma phexeni a ri na malembe mangani? Oh, hayi yaleyo ni ta tsandzeka ku yi hlamula a ni swi tivi. Tana ha ya mahlweni mina wena u ta vutisaka switsanana leswi u twaka nga ku mheni swi layani yi va tsemeli kokwani khundula ya mina la Hello. Ina. Minjhani na? Hi pfukile hi ngo Ha hi pfukile ma. Eh. Ah la vulavula na nqambi ya mina ma. Ahee. Minjhani Mr Makamu? Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Ha hi pfukile Mr Makamu. Ha khensa swinene. Mi ndla swona ma. Na khensa na khensa. A nga kona wo tlula mhani. Na a nga kona wo tlula mhani. Oh, hi laha ku ha wo tlula mhani la misaveni a nga kona wo tlula mhani. Mhani. Mr Makamu le ku ri akeni tiko mani. Hayi na khensa. I Chaka the Junior ka Bungeni ka Start man tiva. Thank you Khensile. Khensile swinene tatani Chaka leyi kusuka le ka Bungeni laniwani yana mahlweni u rhumela mina wena ni ta ku hundzisela leswi. Khulungwani lowani. No. Va ri kulungwanini lava khundula swinene Bishop na mamukela la. Eh ni kombela ku vulavula na ntlhambi ya hina ya xigaza Xitsonga mpela. Hi leyi foni hi mpfula. Ahee. Eh. Makamu ma karhi ma hlayiseka exitichini mixo lowu. Ha hlayiseka hi ngo n'wina. Hi hlayiseke ku tlula na rito ku hlayiseka la ka n'wamatatani laha. Na khensa na khensa. Eh na ku ta ri mi ni byela kahle ku ri n'wina ka vukhongeri mi wela ka vukhongeri byihi hi ku ya hi leswi mi nga tokotisa xiswona na timhaka ta ku vulavula tibibele phela swilo sweswo hinkwaswo mi swi chayaka i matsalwa. Ya. Mi nga va mi wela ka ka vukhongeri byin'we. Na khongela na chela fola. Ma khongela ma chela fola. Ya. Okay, leswi vulaka ku ni la ku ta tiva ngopfu ku mi nga va mi wela aka kereke ya hina ya xigubu kumbe tetiya ta ti-organ kumbe ta Z_C_C na? A ni na kereke hinkwako kwalomu ku khongeliwaka Xikwembu loko swi ni ni swi hleketile na nghena ni khongela. Leswi mi yimbelerisaka swona makamu mi tikombi nga ku na swakudya ma hlawula mi rhandza ngopfu swakudya swa njhani? Swa xintu. Tihove. Khulu kwalano. Yimani ni ni la ku huma amoyeni mina ni mi khensisa ni ku ku vulavula ntiyiso aka tinqambi ta Xitsonga Yeah. mi ni tinyungubyisa hi n'wina ene na sweswi vunanga bya n'wina Na byi rhandza ko va ku risimu ku na risimu rin'wana ri ni tsakisaka mi ku leri mi nge mi kume xitandi xa sirha vinyi va xitandi lexi va sirha leriya va mi hlupha se mhaka leyiwani i yi kulukumba ngopfu aka mina ni ri xikwembu impela ingaku xi ngo mi andzisela miehleketo na vutlhari na vutivi mi hi tlambela tinsimu ku ya amahlweni hosi yi hi hlayisela n'wina yi mi tumbeta aka mavabyi ni le mahlweni ka valala na khensa na khensa swinene Khundula hi mina la. A ni nga hetangi khumbula no ba mambirhi mavala ni vuya ni nyika van'wanyana nkarhi. Okay. Khundula. Eh eh. A ni la ku ta ku aka makamu nsati wa vona va nga yendli divorce hi ku hey ta tsala ndlela hi le ndzhaku yi ta va yi ri ya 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 lembe se a va kondzeleli vukati bya ka makamu ye okay ni sure ku va mi twa lava nga kona he ni sure ku va mi twa lava nga kona ya hayi loko vo vo ringeta va ku va ya kaya hi ta cina ngo lembe ra kona hi ngo zama hayi ni khensile boti makamu khomisani sweswo n'wana wa na khensa Vini va rihanyo va xi hlamuleni xivutiso xexo xa mina wena hi ta kota ku gimeta na makama eka mixo wa siku ra namuntlha ni ta n'wi chucha a tifambela n'wana wa vanhu matsolo yakwe ku va ku endlekile ma vona loko u fika ka ka point liya ya ku u twa i nga ri na ku chava ivi ni ku komba ku a ni ku chava yeah ku byela ku matsolo yaku rin'we a yi gimeteni hi n'wi hetelela la tlakusani rito n'wana mhani yebo hi pfukile hi ngo voma ta mi twalela kule hambi no mi nyika ndisami loko mi nga ri gangisa ri nga dropa sorry man Eh man, eh Mr. Makamu pfukile kwalano. Hi pfukile hi pfuxela n'wini. Hayi hi pfukile Mr. Makamu. Eh. Eh Mr. Makamu, na la ku ta tiva ku na tinsimu leti mi ti chayachayaka mo kombisiwa loko mi tlele ku mi suma nghoma ya karhi kumbe swi tisa ku yini kumbe vo pfuka nampundzu mi chaya risimu na hayi a ku na lexi ni kombisiwaka loko ni etlele ko va vutomi bya masiku hinkwawo ya Oh, na khensa ndhuna xibakitani okay matsolo yakho usuka ndzhaka mina sis a no mi twela laniwani a gimeteni hi mina loyi ahee hi pfukile hi pfuxela n'wi ya oh school boy school boy mi xapu mara oh na khensa Ya, yanani mahlweni, yanani mahlweni. Mi mi endla swo ngopfu. Ah, na khensa swinene. Ya, yanani mi ya mahlweni n'wana mhani. Eish, no va kula u to tsutsuma ntsongo khale ni dyinile. Hayi, next time. Hlayisekani n'wana mhani. Thank you. Eka ri gimeta hi mhaka album leyi mi yi tlangela van'wana. Okay, album leyiwani ni yi tirhe na Xingalana Abel Chauke. Okay. Hi vona va tlangaka katara. Okay. Ni yi tirha na Red Boy Mchangana. Okay. I producer ya mina i hosi ya kona. Yeah. Ni yi tirha na Makwahlo. Okay. Ni yi tirha na Xindende Witness Mtilele. Okay. Ivi ni tirha na nghamu ya mina. Ku nga n'wa DR. Ya. Hi karhi hi gimeta mi nga ku yini ka valandzeri va n'wina ivi hi tata ka valandzeri va Giselle? A ka valandzeri va mina ni rhandza ku khensa support leyi va ni kombaka yona lexi ni va tshembisaka xona i ku ni nge va dyisi mahlahla na siku na rin'we leswi va lavaka ni va endlela swona ni ta va endlela swona. Yeah. Yeah. Va Giselle valandzeri? Valandzeri va Giselle ni kombela na vona va va valandzeri va mina. Yeah. E ni khensa ku va va ni yingiseli namuntlha a va vheti va va valandzeri va mina. Vanhu va ku tala va ku vuton'wini loko u ri na manejara hi ko humelela ka music. Mina manejara la? Ni hava manejara. Okay. Yeah. Mara byi njhani vutomi mi ri hava manejara? A byi olovi ngopfu mara byi fika kun'wana byi ni olovela. Na na ni na vanhu lava rhandzaka music wa mina valandzeri va mina va swi kota ku mhaka lembe leri ni ta hakela studio ivi va ni hakelela studio so swi endla ku vutomi byi ni olovela hi ndlela yaleyo. Ya. I yini mulweri a xi endlaka vutomi bya n'wina? Hinkwaswo wa swi endla loko swi ta hi tlhelo ra music. Okay. Wa upload-a wa ni yisa laha ni lavaka ku ya kona tigigini yini hinkwaswo u act-a role liya mi yi hlayaka ku ya manager. Okay. Yeah. Hi ye we le bulwini. E hi yo papatsongo. A hi fambi va ka hi huma hi risimu rihi laniwa. Ni chuzele risimu laniwani hi kota ku famba mina we. 17 minutes hi ta fambela hi huma hi mani? I ta teka hi Robert. A fambeni bye bye. Oh vele eh bye bye se. A hi voyeki mina we kwalano va ri bye bye. Ta xeweta papatsongo ve le bulwini. Ha a yi tsini ya papa. jova na vulimi to hisa hi la ku nga na jubi na rediboy swo va combination leyo tiko bava o va twala u va kombeta yena wa xilawuli va ku vona lexi i ximbebe makukumuni laxi ta ku hi vona xa vonetela o va twala u va kombeta yena wa xilawuli va ku vona mini n'wana sirani tukulu wa sirani makwa wa sirani papatilo o va twala u va kombeta yena wa xilawuli va ku vona ngeno we malovisi u va komba tshena wo n'wana mani o va twala u va kombeta yena wa xilawuli va ku vona tibuwa javuma va vona hi tswariwe redu va matlharkamani lawa mune va swirhundu. Xifuva xa mina xi na timhaka se loko twa xi na rino xuxeka a xi tarateni loko ni famba vakhegula na vafana na vakhalabya vebomba dyondzo kurisa ndhavuko na sweswi hlanginyani loko ni famba swi ri bomba jume wikumika mina ni nge swi endli handle ka Jesu a ku dyondzisiwi Jesu wa matimba vatirhani na xalusa va nga mi tswalela dyambi kasi vona makisiyini Iri majubani xi endlele mhaka khalenyana xi endla timhaka lexi vutisa soni maka mutswari wa mina musiki n'wana matirhoni xi endlele mhaka khalenyana xi endla timhaka lexi vutisa tingani wa timfene Iri majubani xi endlele mhaka khalenyana xi endla timhaka lexi vutisa buti tsomuva ka sikoto n'wana matirhoni xi endlele mhaka vuya n'wani a nga ku byela miri i khalenyana xi endla timhaka lexi Iri majubani xi endlele mhaka vutisa micakoyi makasale miri hlahla xi va pfuleka vajosi wena n'wana matirhoni xi endlele mhaka vamakasa va nga ku byela vutisa vamulweri va yi khomile Iri majubani xi endlele mhaka khalenyana xi endla timhaka lexi vutisa sivuwa ka xi va bya milenge lenge lenge lenge. Combination swi xavile ku durha.